Kardom kachinghon Karbi Anglong kelang rat do-an, jasemet pet non malom neli nangtum aphan vlogs tame nangvanpi pen neli dingkluilo, lasi kadokave aphan tame neli ahin pen choningrilo, puthot neli nangvanpi thuvelji aphan, lasi kecheng pen nanglitum aphan paklangji alam pini abang ke lalo, jasemet pet ili kachinghon nei akehai Mohendro Teron nangtum kadokave ta chini, film cheparjan along ke Teron Gunda pusi alangliphan kachini abang si ke-ong, lasi alangli sopo, Bihon Langne alangli men ke. Alangli sitame Bihon Langne pu YouTube channel mate channel ta dolo, lapen ke jasemet pet alangli vlogs tame sela. Lapen ke alangli non abang ke Kanghon Aloti Official pu alongsi alangli labangso alun sitame upload po, lasi kadokave sitame nanglitum support dun-ik tha, lapen ke nangtum kanghon support pidun-ik non, lapen neli ahin pen sitame choningri ponlo, neli subscriber do-an pusitame alangli non hetsi kacharli lang, arta do-i lang, lason la-an si ilitum Karbi atum sitame kethek atum aphan kejor dun nangji mate kacherap dun nangji kenangsotlo, lasi kadokave sitame nangtum kanghon pidun pen nanglitum jasemet pet a-channel sitame subscribe pinon, lapen ke kadokave sitame nanglitum arju pidun-ik non alun sitame, alangli kechengsi lang, lapen non kechengsi pen jongsi alun ta jumepik khang, lapen jasemet pet alangli voice sitame hedi me-o, lasi kadokave sitame nangtum aphan choningri ponlo, lasi kecheng mejut langpo pusi neli chethe ponlo, lapen ke alangli vlogs channel sitame do, Bihon Langne, Bihon Langne pu alangli hedi, labang ke vlogs channel abang lo, lapen ke alangli non Kanghon Aloti Production pu abang ke alangli jongjong pen la alun kimi keklang lo puta alangli ka-upload labangso channel abang lo, lapen alangli asarbura mate akesar abang ke Mohendro Teron pulo. Lasi kadokave sitame lake neli mehai apok lo, lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo, lasi kecheng mejut an nangtum aphan sitame pachini ponlo, tangte don atum, lang-ik tha malomso. Amate arju-ik tha. Mangmun kahiman nang pensi, somdun rape chini kar-i. Eseng aphar along nang sumbi, rimvet lo kanghon ne pini. Lapen nane nane jongsi by chance labangso alun sitame album release tahai, lasi labangso album sitame nanglitum lang-ik longpo, lapen ke kadokave aphan sitame isi Karbi Anglong pulo tangte ilitum jasemet pet kethek kere atum ta nangdobomlo, kethek atum nanglo-ongbomlo, non abang ke chethangbomlo, ilitum Karbi Anglong sitame non abang ke atok anu lapen kehelo atum sitame nangchinisi ke-onglo, by chance hala inut bang aso mate hala Negro amonit hedi labangso sitame alangli ta ilitum alun sitame nanglundun kadokave ta chini theklonglo. Lasi song thak ilitum la-an si pangdang aphan ke ilitum ahat lo, mate ilitum arideng si dolo. Lasi kecheng mejut do-an nanglitum aphan paklang ponlo, lapen than ponlo. Lasi pini along abang ke la-an cholo don atum, kemajok sitame kadokave sitame nangtum kanghon support pidun pen alangli Bihon Langne aphan la-an si channel angsong kepondunji aphan neli ahin pen choningri ponlo, kardom.